السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده سبحان الذي أسرى بعبده ليلا وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل. ألا تتخذوا من دونه وكيلا. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itulah tadi pembacaan ayat suci Al-Quran. Semoga kita mendapat pahala, hidayah dan inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Acara selanjutnya, sepatah kata dari Ketua Panitia yang dibawakan oleh Muhammad Iqbal, SE, dengan hormat disilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat anggota BPD Desa Limpo Rilau yang sempat hadir pada kesempatan ini. Yang terhormat Kepala Dusun Menreli, Desa Limpo Rilau, Bapak Atas. Yang terhormat Imam Dusun Menreli. Yang terhormat Al Ustaz Kiai Muda Haji Asmar Lambo, SHI, SOS, MSI, MM. Kami ucapkan selamat datang, Ustaz, di masjid kami yang sederhana ini. Beliau datang dari Sengkang untuk membawakan hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada kita semua. Kemudian yang terhormat tokoh-tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh adat, tokoh pemuda, dan tokoh-tokoh lainnya yang sempat hadir pada kesempatan ini. Kemudian yang terhormat Dewan Masjid, Ketua Pengurus Masjid Al-Huda Menreli beserta seluruh anggotanya, rekan-rekan panitia yang saya banggakan, kemudian hadirin hadirat, Bapak Ibu yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. الحمد لله، الحمد لله الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Syukur kita panjatkan atas kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasaba pada engka tasinawereng adising-disingeng, ajjappa-jappangeng, sehingga pada engka kihadir ri onrong malebbi'e, ri onrong napaturunna Puang Allah Ta'ala barakka'na iyanaritu masigi'e, sikira-kira untuk laksanakan kegiatatta iyanaritu Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat nennia pappasalama massu lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engka manjadi utusan pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pallebbangi agamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala ri lebo'na tanae. Kemudian pitangngi laleng madeceng, pitangngi ampe-ampe kiri madeceng, sarekkuammengngi pada engka wedding yaccoeri, engka yaccoeri, atau salama ri lino makkutoparo salama matti ri esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, selaku panitia pelaksana, kami tetap menghimbau kepada Bapak Ibu untuk tetap mematuhi protokol kesehatan, yakni memakai masker, menjaga jarak, kemudian mencuci tangan. Aga nampa iya bukka masker pun sebelum kamu bicara, kalau dari segi itu masker atau bicara. Kemudian selanjutnya kami ucapkan banyak terima kasih kepada Al Ustaz atas kehadirannya di tengah-tengah kita semua untuk memberikan hikmah Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mengingat beliau memiliki banyak aktivitas kesibukan selain sebagai seorang pendakwah, juga sebagai dosen, beliau juga adalah Ketua Ikatan Dai Muda se-Asia Tenggara. Jadi suatu kebanggaan besar bagi kita semua masyarakat Medan ini, beliau bisa hadir di tengah-tengah kita. Jadi, syukur maraja ki di Mandaraja, engka ki napolei ustazta untuk mabbere ceramah. Kemudian, saya ucapkan banyak terima kasih kepada pihak-pihak yang telah membantu pelaksanaan kegiatan ini, baik dari persiapan sampai pada detik ini. Kemudian, terima kasih kepada Bapak Ibu yang telah hadir. Tanpa kehadiran Bapak Ibu di tempat ini, acara ini tidak mungkin terlaksana sebagaimana yang kita harapkan. Kemudian yang kedua, harapan kami sebagai panitia pelaksana, kami harapkan kegiatan ini berjalan sesuai apa yang kita rencanakan, mulai dari tadi pembukaan oleh protokol sampai nanti terakhir. Kemudian selanjutnya selesai acara pada engka bobo boleh lisu bolata. Jadi, de'na selesai Mi'raje, selesai itu sekali urusan gede. Jadi, ero akkattata pada engka kilo mai, sarekkuammengngi loki makkeda ceramah, engka tapole lisu. Minimal dua tattamba lao ri watakkaleta, iyanaritu tattamba pappojitta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kemudian semoga tattamba teppe'ta lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, kami atas nama panitia pelaksana memohon maaf yang sebesar-besarnya apabila dalam pelaksanaan kegiatan nantinya terdapat kesalahan, terdapat kekhilafan, karena sebagai manusia biasa kita sulit terlepas dari kesalahan. Jadi engka maneng kita pasala ri lalenna acarata, nawedding majapa kitata, majapa ri tengngata, makalelepa Nabitta, paparajang dampeng sininna panitia pelaksana. Jadi, makkuniro wala penyampaian sebagai ketua panitia mewakili panitia yang lain, saya akhiri dengan ucapan billahi fi sabilil haq, fastabiqul khairat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya, hikmah Isra Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dibawakan oleh Al Ustaz Kiai Muda Haji Askar Lako, S.H.I., S.Sos., M.Si., M.M., Ketua Ikatan Dai Asia Tenggara. Kepada Al Ustaz dengan hormat disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. وقال الله سبحانه وتعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا. innahu huwas sami'ul basir. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu mi'rajul mu'minin." Wa qala aidan, "As-salatu miftahu kulli khair." Wa qala aidan, "As-salatu imaduddin." Thumma qala, "As-salatu miftahul jannah." Wa qala aidan, "La dina liman la salata lahu." Thumma qala, "La dina liman la salata lahu, la salata liman la tuhura lahu." Sadaqallahul azim. Wa ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Saya muliakan, saya hormati alena gurutta Ustaz Muhammad Sabir yang telah menggurui saya selaku pembina dari masjid kita yang cantik ini. Saya muliakan, saya hormati seluruh jajaran panitia pelaksana, ketua pembangunan masjid kita. Saya muliakan, saya hormati alena tomatoakki, Bapak Kepala Dusun Menreli. Menreli. Cocok. Saya muliakan, saya hormati bapak-bapak, ibu-ibu majelis taklim yang tidak bisa saya sebutkan satu persatu. Mohon maaf sebelumnya, yekko de' namanessa suaraku. Berhubung karena saya mengisi jadwal 3 sampai 5 jadwal per hari. Di macenne-cenneka dari Bone ke Parepare, ke Sidrap, kemudian kemarin saya mengisi di Siwa. Dari Siwa langsung antara Maghrib dan Isya di Masjid Callaccu dan lanjut Isra Mi'raj, sehingga, apa namanya, tadi pagi mengisi lagi lewat Zoom. Ya, kemudian langsung lagi ke Belawa mengisi khutbah Jumat tadi, selesai khutbah Jumat menceramah sih. Nah, jadi suara habis. Nah, tapi manessa engkalinga, Bu? Alhamdulillah. Ya. Ya, ko iya menceramah, Bu, yang penting manessa moi. Nasaba rogi matokka tu maccarama, malampe toni caramaku, cakkaruddu toni, maccarita toni, maggosip toni, campu toni suarana ustaz e, mapeddi toni uttuna tomatoae, na de'na pappesau, lebih baik tu manre beppa ko makkoyo. Ya, betul tidak, Bu? Bu, iyaro mammeraje, tungke-tungke tau ipogau. Tau-tau tau e jokka mammeraje. De'na naissengkai mammeraje, lalenna tassitaung. Mallari adek iyaro. Cuma yang jadi masalah, iyaro ko to mammeraje, de'gaga nabahas ustaz e, namo ustaz pole tega, pole Jakarta tokki, pole Malaysia tokki, namo pole Amerika, pole Makkah tokki maccarama, Pak. Yekko mammeraje, tau e mesti sempajang nabahas. De'gaga lainnya nabahas ya, kecuali sempajang. Cuma yang jadi masalah, sempajang nabahas paccaramae, tapi kadang-kadang yekko purani mammeraje tauwe, de'na gaga. Iyena riasengnge ustaz pabare sola. Aga yaseng ustaz pabare sola? Iyaro yasengnge pabare sola, Pak, yekko engka AC iteppang, AC matu massu pabare sola iyatu. Jadi, yekko maccarama ustaz e, pura maccarama, pada-pada moi narekko de'na pura maccarama, de'gaga to massempajang. Berarti iyatu ustaz maccaramae, ustaz pabare sola. Jadi, iya mudah-mudahan ternyata ustaz pabare sola. Amin. Nah, kalau dulu mana nih, Mak, massempajang. Iya. Ya, ini jamaah dirahmati Allah. Isra wal Mi'raj terdiri dari dua bahasa, dua kata. Isra artinya perjalanan, mallaleng bahasa Ugina. Mi'raj, menre, ya, menre. الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Mapaccingngi Puang iya pallaleng wenniengngi atanna من المسجد الحرام, pole ri Masjidil Haram ri tana Makkah, إلى المسجد الأقصى, lokkai ri Masjidil Aqsa di Palestina. Itu namanya melaleng, perjalanan darat. Setelah itu, ipenre'ni Nabitta yasenna langi pitu lapi'e, nainappa menre ko al-mustawa, siruntu Puang Allah Ta'ala. Jadi, yang yasengnge mi'raj menre. Aga tu? Menre. Jadi, aja dienreki, Pak, mi'raj. Melliki bola baru, menreki bola baru, mammeraji asenna. Melliki motoro baru, menreki asenna motoro e, mammeraji asenna. Melliki ranjang baru, engka mopa menreki asenna ranjangnge, mammeraji to asenna. Jadi, ko lettuki pole matu, Pak, tapadangi beneta mammeraji siwenni. Jadi, asenna mammeraji menre. Paham itu? Hah? Nah. Mi'raj, menre. Isra, mallaleng. Perjalanan Nabi, menre yasenna langi pitu lapi'e, untuk tarimai sempajang lima wettue, ipallaleng yolo Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Engka makkutana, "Ustaz, maga si Nabitta naipallaleng yolo lao ri Masjidil Aqsa? Magi de naipalangsung siseng menre langi pitu lapi'e tarima sempajang? Maga si Nabitta yolo lao Masjidil Aqsa?" Makkedai adanna tu panritata pentafsiri'e, tujuan Nabi diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, de na langsung ipenre yasenna langi pitu lapi'e, tujuan utamanya Rasulullah diajarkan bagaimana kehidupan bermasyarakat. Bagaimana memperbaiki hubungan sesama manusia. Nasaba magai, naisseng Puang Allah Ta'ala, makkeda Muhammad, mega tu matu ummakmu, matinulu-matinulu na massempajang, tapi alena de nasewa ada bali bolana. Muhammad, mega tu matu ummakmu, matinulu-matinulu na massempajang, alena de ko lessina maggosip. Jokka masigi'e nakoso maggosip. Mengkalinga bicara maggosip mopi, tinakeppi-nakeppi cedde'na naseng, "Kita jadi ustaz, magai matanre lako sokko." Siaga mane senti ero. Mattette cedde'na naseng, "Kita jadi anu, magai kepi-kepi jadi pak." Tellu taunni pammeraja ko iya tu napaki. Namusu maneng. Naseng, "Ita kira iya anu palsu kencurna. Magai macella isinna. Berarti lolloki kencurna." Mattette cedde'na naseng, "Sukkuru-sukkuruki iya ko isinna macella na iko magi isimmu." Lettu'ni masigi'e gosipmi na gosip. Magi naipallaleng Nabitta dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, diberikan satu pelajaran simbol, makkeda Muhammad, mega tu matu ummakmu, mega matu ummakmu. Matinulu-matinulu na massempajang gara-gara cempe'na nappa mewai. Sebab mega wita ko Sengkang, Pak, degaga ko mai. Cempe'na nappa liwai. Mappangadilang gara-gara cempe'. La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Makanya iyaro Nabitta, sebelum natarima sempajang lima wattue sebagai perintah yang suci, pakkoncinna sininna amala, Nabi sallallahu alaihi wasallam diajarkan dulu, Muhammad, riolo tarimana sempajang lima wattue, kamu harus memahami mekanisme bersosial masyarakat. Pekki carana to mabbali bola, pekki carana to massilessureng, pekki carana to massiaji, pekkogi carana to mallaibenengeng, pekki carana anana'e ri tomatoanna, pekki carana tomatoae ri ana'na, pekki carana lakkaie ri benena, pekki carana bene ri lakkai. Itu diajarkan Nabi sebelum menerima perintah salat. Magi naisseng Puang Allah Ta'ala, Muhammad, mega tu matu ko ummakmu, matinulu-matinulu na massempajang, na Naekia maja ampena ko mattimbangi ko pasae, napakeluki batu. Mega tu matu ummamu, yekko mabbalui ko pasae, lasse nabalu napakkeppu bolana yawa. Matinulu massempajang. Coba kira ini jamaah. Pada-pada di massempajang, siddi masigi. Bahkan kadang-kadang terjadi, macam ni macam apa, mappammulaka kampung-kampung sampai kota. Bahkan saya pernah mengisi ceramah di Merauke, Pak. Perbatasan Papua Nugini. Siare-are ni masigi ulolongeng, rata-rata ni iyaro masigie antara panitia, ketua panitia sibawa bendahara kadang-kadang de nasewa. Tapi ko masigi ta dega orang koro dega. Tapi perseliweng dega. Makkeda ketua panitia e macca tu manenna bendahara e de missengi keuangan masigi. Mette bendahara makkeda macca tu panitia di manenna manenna. De missengi makkeda siaga ni duina masigi. Mette i aga senna ketua panitia nasa nanalliami motor, aga senna bendahara masigi duie. Alena si cari-cari, alena si calla-calla. Pada-pada ro mangurus masigi. Jangankan pengurus masiginya. Padaki massempajang. Siddi melo parapu iya ajena, siddi nacacca garpu ajena, mappangewasi ku masigi. Nakka iya ajena te siwali napadeppe si ajena, nakka si ajena te napadeppe si ajena, nakka ajena te sisa ajena. Nasaba tena padeppe ajena, makanya naseng datukka palapo iya aje barendena tamai setang, naseng lalu jari setang edomo. Mappangewa laleng masigi. Makanya dalam mazhab Imam Syafi'i itu, Pak, dia ko tania aje parapo cukup maki binti maki. Baru dengan baru. Magi nasaba mega tau nacacca garu ajena. Iya ko igaru ajena magele-gele. Engka to tau ko igaru ajena, mapeddi ajena, magi naketta itu. Nanre ko ikure garu. Jadi iya ko padeppe ni aje, pasti setengah becu ajena tau aja tapadeppe wekka dua, apalagi tiga kali. Massasa itu. Siddi matanre takabbere'na, siddi mariawa takabbere'na mappangewasi. Allah. Mate cedde'na naseng tarika aga sia, deko tanrena takabbere'na, deko sebbunna. Mappangewasi. Loni massempajang mappangewa ko. Siddi matanre sulara'na, siddi mariawa sulara'na, naseng magattosi ko na matanre sulara'mu, pappada ko banjir masigi e, na de na banjir makkokkoe. Ente, Pak. Purasi massempajang, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Siddi melo majjama, siddi de na melo majjama, naseng bid'ah. Gampang mappangewang. Engka ga ko kampong tamakkoro-koro? Ha? Engka tau pura massempajang de na melo majjama? Ha, de to gaga? Alhamdulillah. Syukur. Sebab onreo masigi-masigi lagi mega di mampu. Bid'ah maneng, de na pau salah maneng tabe. Maka dari itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diajarkan bagaimana kehidupan sosial. "La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi kama yuhibbu li nafsihi." De nasempurna teppe'na tassiddie rupa tau narekko de napojiwi silessurenna pappada pappojinna lao ri alena sendiri. Jadi, yakko tapoji aleta, makkotoro bateta pojiwi padatta rupa tau. Iya tosi ini pasata makkokkoe, Pak, nakennaki penyaki, urusu jamammu, urusu jamakku, eloku, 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 eloku. Jadi, jo, jama jamammu, jama jamammu. Iya, solangi. Akhirnya nakennaki penyakit SMS. Aya so penyakit SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Iya pa namanyameng ko masussa tauwe, masussa tauwe alena manyameng. Melli oto tauwe alena marung. Melli motoro tauwe alena makareng. Melli kipas angin bali bolana alena maccenne. Menre hati bali bolana alena tama rumah sakit hati. Mafella lalena nena lo faja, mafella oto e corona. De na jokka mabela. Bu, ceddi to lasana makkunrai iya nabanding-bandingkan lakkainna sibawa lakkainna bali bola. Naseng e bapakna, itu gare bali bola e, depa nagenna 5 taung purana botting mabbola batu ni. Iya, iya, nena kamu pitang nyameng. Matti lakkainna makkeda maneng kade ku pitang nyameng, lima ni anak we kurang ko puasa de na manyameng, wani-wani ko manyameng. Di mappagewapi namo, benena de asu kura-kura. Wenni-wenni lino massara kura-kura. Ih, massara, cacca tu, cacca. Tau-tau mattampu. Lino massara di mattampu matu. Masih di bawah di kali. Engka ga bali bolata makkoro? Hah? Desa ya, Pak. Nah, ini jamaah dirahmati Allah. Ipagguru Nabitta bagaimana kehidupan berkeluarga. Itu kira Nabitta. Bayangkan accana Nabitta, namun urusan keluarga, urusan rumah tangga, napagguru maneng. Idi kemala ini makkeda Nabitta, "Iza nazarta sarratka," ya kuna tuju mata lakkai, ucap belu-belu ko itu. Ya tosi ini kira tangan lakkai ka mata musuh. Lakkainna matu bali bolana, tattegaki pole pagi. Tabbale. Seddi to dosana iyatu makkunrai makkokkoe. Iyako tamai kamarana lakkainna, timunru mopi saliweng alena tu madosa. Nasaba Nabitta makkada, "Idza dakhaltal ghurfah faruddu ilaih." Narekko tamani kamara'e lakkaimu, accueno tama kamara'e itu makkunrai. Nabitta makkada. Iya tosi idi tamani kamara'e lakkaitta, monro mopi manontong pellenna Indosiar, atau tette 12 wenni saliweng. Sisenna tamaki kamara'e makkeda lakkaitta, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Makkeda niga mate, mate na marukku na pertama. Magi tacawa, Pak? Nabayangka bene, naseng bene ladde ya, Ustaz. Iko tamani kamara'e lakkaitta, accueni tu. Silakanni kasi bapakna pessei di laleng kamara'e, manungko saliweng. Engka to lasana makkunrai makkokkoe. Iyako melomi matinro mabbadda oto. Ah, mabbadda oto. Aja lalo ku mabbadda oto ko loki matinro. Engkana kajadian ko sekka stop jantung lakkainna mabbadda oto, kikkiri tinro lakkainna stop jantung naseng sehat kena. Ko loki matinro aja mabbadda oto. Wedding moki mabbadda oto, tapake badda ko loki matinro. Kan? Mabbadda oto lo matinro, dassenna pitu ni kudena kena sessa, iya, ko napake mannasu bare, iya, sinapake sidampeng lakkainna, nappa pake lipa tellu lapi, nappa natongko si aga senna, salimu. Maddeppe lakkainna makkutu pada nyarangnge, degaga. Degaga nyameng. Bu, engka ga to madoraka lakkai? Hah? De'na gaga mate. Sijallo-jallo di bawang. Bu, ceddi dosa maraja napunnai makkunraie narekko megangngi napesse'na HP-na daripada napesse'na lakkainna. Kira-kira kue engka ga kue mega-mega tapesse HP-ta na lakkaitta? Hah? Lokke mengkalinga ceramah HP-na napesse. Lesu bolana HP-na napesse. Melo matinro HP-na napesse. Melo manre HP-na napesse. Tama jambang mappa HP tu jambang to. Hah? Kebakaran iko Jakarta isseng maneng. Sileppo oto tuju pandang isseng maneng. Joli-joli ki lakkainna na isseng. Nasaba magi te HP-na mi napesse ni tamana koro nasoe malleppo siokko na yanu, sileppo kue mate yanu. Lakkainna kasi joli-joli na de isseng. Magi na de isseng, nasaba te HP-na mi napesse, na de napesse ni lakkainna. Engka ga koe makkoro? Tege tau matege. La ilaha illallah. Musingkirkan HP. Pacuppe-cuppe HP-ta, lakkaita tabesse-besse. Tabessei ulunna, makkeda tega sipa, tega sipa, lettu yawai pesse maneng. Itu penting itu. Beri mabbarakka ya turutta. Inilah Nabi diajarkan mekanisme kehidupan sebelum menerima perintah sholat. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Muhammad diperjalankan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Ipakkuru Nabitta, bicarana to mabbali bola, bicarana to massiajing, itu diajarkan kepada Nabi. Selesai itu, ipenrenni Nabitta yase'na langi pitu lapi'e, siruntu Puang Allah Ta'ala. Wettunna siruntu Puang Allah Ta'ala, mabbere sellengngi Puang Allah Ta'ala. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Iyaro bere selleng Puang Allah Ta'ala. Tungke-tungke massempajangki dibaca iyaro. Untuk mattahiyat. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kepala mana? Acueki, assalamu alaika. Satu, dua, tiga. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mappebali Nabitta, assalamu alaina. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Aga bettuanna? Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Makkeda Puang Allah Ta'ala, selamat datang wahai nabiku, selamat datang wahai kekasihku. Mappebali Nabitta, assalamu alaina, asalamakeng ri seseku, wa ala ibadillahi sholihin, nennia ri yamanenna ummakku mateppe'e, ummakku makessingnge ampena, ummakku makessingnge kedona, ummakku maccue ri sarotte. Jadi ero Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala, tania benena negara, tania anakna negara, tania keluargana negara, niga yolo negara, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, umma'na yolo negara. Degaga tau maladde pappojinna ri umma'na kecuali Nabitta, Pak. Depa gaga ulolongeng pemerintah, depa gaga ulolongeng pemimpin, pada-pada pappojinna Nabitta. Wettunna nabawa melo mate Nabitta, degaga negara Nabitta kecuali umma'na. Hadisna Nabitta ero. Wettunna melo mate Nabitta, aga naseng Nabitta, "Ummati, ummati, ummati." Ero adanna Nabitta wettunna melo mate. Eh, Puang, ummakku, passalamai kasi ummakku, ummakku, as-shalah, as-shalah, sempajang, ummati, ummati. Napakuli-kuli Nabitta. Depa gaga ulolongeng mappammula kepala desa, camat, lettu presiden, melo mate, aga napau makkeda, "Rakyatku, rakyatku, rakyatku," makkeda. Hah? Tidak. Makanya pemimpin yang paling cinta kepada umatnya adalah Nabi. Siddi dosa maraja napunnai tassiddi rupa tau, narekko irampei asenna Nabitta, nacia sisettoha massalama. Makanya, Bu, tapamegai massalawa. Magi naparellu massalawa? Nasaba iyatu salawae napolla abala. Makkedai Nabitta, "Man aktsara shalawatin an tarfa'ul bala ala hayatihi." Nigi-nigi tau mega salawatna, natolai Puang Allah Ta'ala abalae lebbi kenne. Jadi, iyatu salawae pattollana abalae. Yekko engka anak-anak mabetta, salawati mani daccunina maja mabetta itu. Engka lakkai, lakkai mabetta, salawati daccunina. Yekko purani tasalawaki, nacia mopa maja mabetta lakkaita, tabacanganni surah Yasin. Tessere, doang mate. Iyaro Yasin ku makkedai Nabitta, Yasin qalbul Quran. Na iya surah Yasin atinna Akorangnge. Man qara'aha, nigi-nigi bacangangngi tassiddi rupa tau, limutmainna ala qalbihi, napaturungngi kelembutan atinna Puang Allah Ta'ala. Aga senna, nalembutkangngi atinna iyatu tau Puang Allah Ta'ala. Nah, ini jamaah dirahmati Allah. sholli. Salawat mega, loki malampe maponco, terserah. Loki malampe-lampe, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Malampe ro. Loki maponco-ponco, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Patetteki sayyidina. Wedding mato. Melo mopi maponcoe, Allahumma sholli wa sallim alaihi. Melo mopi maponcoe, sallallahu ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Melo mopi maponcoe, sallallahu ala Muhammadin. Melo mopi maponcoe, sallallahu alaihi. Melo mopi maponcoe, salla, salla. Dena kaya. Paling terakhir, sallallahu alaihi. Wedding, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi, sallallahu alaihi. Assalamualaikum di sisi. Assalamualaikum. Coba ni atitta, di sesena niga. Ko salla-salla de, kagak salla-salla ni, Pak. Salla-salla-salla de, ya. Cerita mah dia. Tiga betuan. Nah, ini jamaah dirahmati Allah. Pemikir masalah. Itu melo salah. Amalatta melo yattuang tama suruga degaga. Apa? Megami dosata. Megami belleta. Apalagi burane. Iko mabbicara benena, siko mabbicara, siko mabbelle. Iya makkokkoe pabbelle na dibawa nappa, belle na tinroang. Iko de tamateppe tu, taparessa manengi HP na lakkaitta. Nah. Nih, aga dosata? Tuli terlambat ni massempajang. Aga dosata? Mega ni tau icarita, mega ni tau ifitnah. Mega dosata. Jadi aga wedding pertama ki lalenna suruga? Syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa itu syafaat? Nabitta matu isuro sappa iniga tau melo natilo suruga. Nigi-nigi nala Nabitta, iya natu tama suruga. Dan siapa yang akan diambil oleh Nabi? Yang memiliki cahaya di antara kedua keningnya. Siapa orang yang memiliki cahaya di antara dua keningnya? Man aktsara shalawat, orang yang paling banyak bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya pemilih masalawat. Bu, iyaro sempajangnge engka tellu lise'na. Engka tellu barakka'na, engka tellu alebbirenna. Yang pertama, iyako de'na to massempajang, dijamin de'gaga lalenna tama suruga. Makkeda Ustaz, magani ero Kristengnge engka to sempajang. De'na mi napada sempajatta. Cuma agama Nasrani, agama yang dulu itu ya berlaku sempajanna. Tapi setelah datang Islam, wajib meninggalkan semua itu. Karena Islam itu menyempurnakan agama terdahulu dan telah membuat expire, mati di masa, apa, masa aktif. Karena Islam ini, "Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina." Menyempurnakan agama. Aga sempajangnge? As-salatu miftahu kulli khair. Na iya sempajangnge goncinna sininna amala madeceng. Siddi riwayat rampai, "Kullu amalin la tarfa illa bis shalah." Sininna amalae taggattungngi ri pallawangenna langi'e na tanae. De' nalettu ri Puang Allah Ta'ala narekko de' nassempajang tauwe. Nasaba pangantarana sininna amalae as-shalah, sempajang. La dina liman la shalata lahu, makkedai Nabitta, de'gaga agama napunnai tau de' nassempajang. Jadi, idi tommi tu dimakkeda sellenga, sellenga. Diuji ko KTP-na Islam KTP. Kenapa? Nasaba selleng KTP-na, naekiya de' nassempajang, berarti de' nariakui selleng Puang Allah Ta'ala. Bainal mu'minina wal kafirina as-shalah. Na iya pallaisengngi to mateppe'e sibawa kapere'e sempajang. As-shalatu imaduddin. Na iya sempajangnge tianna Bilang. Satu tambah satu, dua tambah dua, satu tambah dua, satu tambah dua, satu tambah satu, satu tambah tiga, lima tambah lima. Wah, macam tu. Alhamdulillah. Bu, iyaro ko massempajang, lolongekki siddi. Sininna amala laingnge nolo maneng. Ipassui sekketa nolo. Ibantui padatta rupa tau nolo. Menreki haji dapat nol. Lokkaki umrah dapat nol. Mappuasaki bulan Ramadan dapat nol. Saya tanya, nol tambah nol berapa? Nol tambah nol berapa lagi? Iya, ko 10 nol dipasitambah 10 nol berapa? Tidak ada nilai. Iya, ko massempajangki engka nasibbi lolo. Narekko massempajangki siddi, ipassui sekketa engka nolo yolona siddie siaga senna? 10. Ipassui sekketa engka nolo 100. Menreki haji engka nolo 1000. Ibantui padatta rupa tau engka nolo 10.000. Mega sidekkata engka nolo 100.000. Pada mega nolo yolona, yekko engka siddi yolona, makkeguna maneng noloe. Tapi ko degaga siddi yolona, degaga gunana noloe. Mappakkoro ibaratna to panritata ri tujunna sempajang. Yekko to massempajang, lolongekki seddi, napatuo maneng noloe. Tapi ko dena to massempajang, engka maneng mi noloe, naekiya dena wedding tuo nasaba degaga sempajang patuo. Iyanaro makkeda to panritata, matu ko suri munri, sininna amalatta iputtamai lalenna lamarie. Tapi iyaro lamarie de nulle tabbukka, narekko degaga kuncinna, aga kuncinna iyaro lamarie? As-shalah, sempajang. Makanya degaga kunci tappunnai, Pak, ko dena to massempajang. Iyaro hakikina sempajang. Yang kedua, lanjut. Lanjut. Mega lebih teman lanjut. Cappimu mai bawang. Bu. Yang kedua, lise'na sempajangnge makkeda Nabitta, "Addibu auladakum as-shalah." Pakkiadaki anakmu nasaba sempajang. Jadi, ko massikolai anakta, Bu, ajana jolo iyaro takkutanang makkeda, "Nak, purano manre? Nak, purano makkamaja? Nak, ranking siaga ko? Nak, siaga nilai? Nak, macca mato ko sikola?" Ajana iyaro takkutanang iyaro. Siddi bawang takkutanang iyaro. "Nak, pura moki massempajang?" Nak, pura moko massempajang? Ini yang pertama. Sebab ko de massempajang anakta, idi to matoa icalla yolo. Makanya tapakkuru anakta massempajang, tateddureng anakta massempajang. Baik, Pak, naik mangkukku kurang ajar, Pak. Ero anak-anak natelpon to bettuanna. Pak, mapellaka juga massikola kasi'na. Ellinganna oto. Mattei bapakna naseng. Ajana ellingakki oto na, teddunna ko mapellaki. Naseng ai ellinganna oto, makkedai bapakna. Depa je napura aga senna ipane ladangnge. Nasaba purani dipane ladangnge, ellinganna aga oto bapak, naseng lo dadagi. Nani jemaah dirahmati Allah. Iya to nai makkokkoe matanre sikolana to matoatta mi nakali-kali. Ipakkuliah baju panna, natelpongi to matoanna jurusan bahasa Inggris nana. Natelpon to matoanna, "Ma, kiringekka dui, lokko mani kuliah." Engka si to baca, aga lokko maja jurusan bahasa Inggris. Aga iyaro smoking. Makkutana mana aga iyaro smoking, aja makkutana bahasa Inggris iyaro. Ternyata iyaro smoking bettuanna tole. Pelo, loi mappelo cappu duina to matoanna na bahasa Inggris. Magi macca ladde bahasa Inggris. Takkiro kikkungnge tajeng. Otono na depa pura issai oto. Otono na maggalung, otono na massikola, otono na jokka pa mupaccingi manengi dalle'e. Dena kena tentu anakna. Otono na massempajang subuh. Gangkanna marajani anakna, malopponi anakna, dewasa manenni anakna, malasani lapong tomatoa. Makkeda anakna nomoro siddie, "Eh, malasani ambo, tawaku bolai." Mette anakna nomoro dua, "Iyo di, malasani ambo, tawaku tanana." Mette anakna nomoro tellu, "Eh, alai bolana, alai tanana, tawaku maneng galunna ambo." Malasa lapong tomatoa, de'gaga anakna murusui acilakangeng paini tomatoae, de'pa nako